Halo, Shalom jemaat Tuhan yang setia bersama dengan kami. Jadi sesiapa yang baru sahaja mengikuti channel ini, sila katakan hai. Dan di mana kamu menonton, di ruangan komen di bawah. Jadi jangan lupa like, subscribe, tekan loceng untuk notification, dan share kepada kawan-kawan kamu orang. Dan untuk mengetahui info yang lebih banyak mengenai Youth Hozena, kami juga ada Instagram iaitu youth_Hozena dan di Facebook Youth Hozena. Dan untuk pengetahuan sekali lagi, MCO ataupun PKP dilanjutkan sehingga 12 Mei 2020. Untuk tangguk pula, sila siapkan pemberian tangguk anda kepada gereja dan kami mempunyai dua cara untuk memberi. Yang pertama iaitu kamu boleh bank in direct kepada nombor akaun yang tertera di sini. Dan nombor dua, kamu boleh menyalurkan kepada ketua kelompok sel dan kelompok kecil akan memberi kepada bendahari gereja. Dan kenapa kita harus menjalankan tangguk? Sebab gereja perlu menanggung kos seperti gaji pastor, sewa gedung gereja dan sebagainya. Okay, terima kasih kepada Hero Malaysia, iaitu setiap frontliner yang sedang bekerja keras dan berjuang membanteras COVID-19 ini. Hashtag kita jaga kita, hashtag Hero Malaysia, hashtag frontliner. Terima kasih kerana sudah belajar dan mendengar khotbah series buku Lukas ini. Dan jumpa minggu hadapan di masa dan
mengabulkan segala perkara. Dulu, sekarang, dan selamanya, kuasanya tidak berubah. Allah sanggup melakukan segala perkara. Dulu, sekarang, dan selamanya. Dulu, sekarang, dan selamanya. Dulu, sekarang, dan selamanya, kuasanya tak berubah. Haleluya, berikan puji bagi Tuhan. Mari kita menyerahkan diri kita di hadapan Tuhan, bukakan hati kita, karena kita percaya bahwa Tuhan itu sanggup melakukan segala perkara. Haleluya. Tuhan sanggup, tak pernah gagal. Dia Tuhan perkasa, jauh melebihi segala yang ku minta. Dia telah kerjakan dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup. Tuhan ada di pihak kita. Dia buka jalan, jauh melebihi segala yang ku harap. Dia telah kerjakan dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup. Bersamanya Dia kau menjaga, tak kau meninggalkan, tak kau meninggalkan. Dan tangannya kan terus menjaga, tak kau pernah gagal, tak kau pernah gagal. Dan bangkit mengalahkan maut. Kau hidup, Tuhan, kau sanggup. Dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan,
dan bagi segala kau mau, kau hidup Tuhan, kau sanggup dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup dan bagi segala kau mau, kau hidup Tuhan, kau sanggup dalam-Mu ada kuasa selamanya. Tuhan, kau sanggup selamanya. Tuhan, kau sanggup selamanya. Tuhan, kau Hai Shalom semua jemaat Tuhan yang saya sangat kasihi. Saya sangat rindu untuk berjumpa dengan kamu semua. Jadi ya, mari kita terus bergiat dan belajar firman Tuhan. Thank you bagi setiap kamu yang setia di dalam mendengar firman Tuhan ini. Tema firman Tuhan yang akan kita pelajari pada hari ini yaitu percaya diri saat kesulitan. Percaya diri saat kesulitan. Ini yang ditulis di Lukas 13 ayat 31 hingga 35. Lukas 13 ayat 31 hingga 35. Oke, saya akan bacakan untuk kita dalam terjemahan Indonesia. Pada waktu itu, datanglah beberapa orang Farisi dan berkata kepada Yesus, "Pergilah, tinggalkanlah tempat ini, karena Herodes hendak membunuh engkau." Jawab Yesus kepada mereka, "Pergilah, katakanlah kepada si serigala itu, aku mengusir setan dan menyembuhkan orang pada hari ini dan besok. Dan pada hari yang ketiga, aku akan selesai. Tetapi hari ini dan besok dan lusa, aku harus meneruskan perjalananku. Sebab tidak semestinya seorang nabi dibunuh kalau tidak di Yerusalem. Yerusalem, Yerusalem, engkau yang membunuh nabi-nabi dan melempari dengan batu orang-orang yang diutus kepadamu. Berkali-kali aku rindu untuk mengumpulkan anak-anakmu, sama seperti induk ayam mengumpulkan anak-anak di bawah sayapnya. Tetapi kamu tidak mau. Sesungguhnya rumahmu ini akan ditinggalkan dan menjadi sunyi. Tetapi aku berkata kepadamu, kamu tidak akan melihat aku lagi, sehingga pada saat kamu berkata, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan." Di dalam bahagian ini, ada beberapa hal yang harus kita perhatikan. Di sini saya merungkai dan saya membahagikan kepada dua perkara. Dua perkara. Perkara yang pertama yaitu pandangan sekular. Pandangan sekular. Nah, untuk pengetahuan kita, pandangan sekular itu tidak boleh dikaitkan dengan agama, ataupun dia tidak ada kaitan langsung pun dengan agama. Nah, pada waktu ini Yesus sedang di dalam perjalanan ke Yerusalem dan dia ditegur oleh beberapa orang Farisi pada masa itu. Dan apa yang terjadi kepada Yesus adalah Yesus diberitahu oleh orang Farisi, begini bunyinya, "Pergilah, tinggalkanlah tempat ini karena Herodes ingin membunuh engkau." Nah, untuk pengetahuan kita, siapa Herodes ini? Herodes ini merupakan Herodes Antipas, anak kepada Herodes Agung. Nah, Herodes Antipas ini, dia adalah gubernur ataupun raja di wilayah Galilea.
Dan Herodes Agung ini, dia merupakan orang yang sangat besar ataupun raja di kawasan Yudea. Nah, orang yang sama juga telah memenggal kepala Yohanes Pembaptis. Nah, jadi Herodes Antipas ini dia tidak perlu risau ataupun ragu-ragu untuk dia membunuh Yesus. Wah, ini merupakan satu keinginan dia untuk membunuh Yesus. Kenapa dia mau membunuh Yesus? Karena dia melihat Yesus merupakan pesaing yang hebat dan ada potensi untuk menjatuhkan Herodes Antipas ini. Dan itu yang dia lihat, itu yang dia perhatikan. Sebab itu, dia memburu Yesus. Kemanapun Yesus pergi, apapun yang Yesus lakukan, dia sedang memburu Yesus. Sedang menjejak Yesus dan mencari di mana kelemahan Yesus. Nah, ini yang harus ini beberapa fakta yang harus kita tahu supaya kita dapat memahami konsep kenapa Herodes Antipas ini mau memburu Yesus ini tadi. Tetapi Yesus dengan tenang dia berbicara dan merespon balik apa yang dikatakan oleh orang Yahudi kepada Yesus. Dia berbunyi seperti ini. Dia kata, "Pergilah dan katakanlah kepada serigala itu, aku mengusir setan dan menyembuhkan orang pada hari ini dan besok. Dan pada hari ketiga, aku selesai." Yesus tidak pernah ragu. Yesus tidak pernah takut akan siapapun yang menjadi penentang dia. Baik pemerintah Herodes yang telah membunuh Yohanes itu tadi, dia tidak takut, dia tidak risau. Tetapi apa yang merisaukan dia, apa yang meragukan dia, sekiranya dia tidak dapat melaksanakan misi Bapa. Dia tidak dapat menunaikan apa yang dia harus buat. Itu yang merisaukan dia. Sebab pada hari itu, dia mulai memandang Yerusalem. Nah, di bahagian ini juga bahwa dia tahu kelicikan si Herodes ini, tetapi dia tidak takut. Seperti kata-kata bahasa pada hari ini, dia berani mati punya orang. Dia sangat berani di dalam menghadapi situasi ini. Kalau saya sendiri di tempat Yesus, kemungkinan besar saya sudah saya sudah lari. Sebab saya sedang diburu, saya sedang dicari oleh pemerintah ataupun kerajaan. Sedangkan saya selama ini tidak pernah buat salah. Mesti ada sesuatu yang pelik. Nah, dalam experience saya sendiri, sewaktu saya di sekolah menengah, apabila saya melakukan kesalahan, ataupun memang saya akan dicari oleh guru besar ataupun guru disiplin. Saya tahu kesalahan saya, jadi saya kena sama ada apa yang saya buat adalah menyerah diri ataupun saya cabut lari. Nah, kebanyakan apa yang saya buat itu cabut lari lah. Itu dulu. Nah, apabila kita membuat sesuatu perkara yang betul, membuat sesuatu perkara yang benar, ataupun kita tahu apa yang kita harus buat apa mau takut, kan? Nah, ini juga yang terjadi kepada Ratu Esther. Dia sedang berhadapan dengan situasi bahwa bangsa dia, suku dia akan dibunuh oleh raja. Tetapi apa yang respon dia? Apabila dia melihat uncle dia sendiri, si Mordekai, dia beritahu, "If I perish, I perish." Kalau saya mati, biarlah saya mati. Mempunyai satu kekuatan dan semangat sedemikian adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Nah, saya berharap agar semua kita jangan pernah takut berhadapan dengan musuh. Dengan tenang, kita tahu apa yang harus kita respon. Sebab itu, bagaimana untuk kita menghadapi ketenangan itu bila kita berhadapan dengan musuh? Kita tidak takut, kita tidak ragu dengan apa yang kita buat apabila kita sudah mengetahui kebenaran firman Tuhan. Yesus tahu kebenaran dia. Yesus tahu kekuatan dia. Dia tahu bahwa Tuhan akan berdaulat. Dia tahu bahwa Tuhan akan menyertai dia. Dia tidak risau. Oleh sebab itu, marilah kita datang kepada Yesus. Kita belajar daripada Yesus.
jangan takut, jangan gentar di dalam menghadapi situasi sekarang ini. Jangan kita takut dengan apa yang berlaku berada di dalam keadaan sekeliling kita. Maksud saya adalah bukan karena kita mati-mati menyerah diri kepada pergi hospital lah, mendoakan orang kah, apakah. Ya, kita di rumah kita boleh mendoakan orang, tidak ada masalah. Bahkan mana-mana kita pergi berdoa, kita boleh mendoakan orang. Tetapi dengan bijak. Tuhan memberi akal fikiran kita dengan bijak. Oleh sebab itu, marilah kita berseru kepada Tuhan, datang kepadanya. Kita menyerahkan diri kita, agar kita diguna pakai oleh Tuhan. Kita berani, kita menjadi pendidik. Kita mendidik orang lain yang belum tahu kebenaran. Jangan takut. Be like Jesus. Behave like Jesus. Poin yang kedua adalah pandangan daripada sudut agama. Pandangan daripada sudut agama. Di sini Yesus dengan luar biasa sekali, dia sekejap saja memandang perhatian terhadap Herodes. Tetapi dia lebih memikirkan daripada sudut pandangan agama ini. Kenapa? Ada sebab kita lihat bahwa Herodes, kenapa dia tidak risau tentang si Herodes? Sedangkan sepatutnya dia lebih harus risau lagi apa yang berlaku kepada si Herodes untuk mengancam dia ataupun menentang dia ataupun sedang mencari dia, berbanding dengan agama. Nah, di sini kita lihat bahagian ini, Yesus sangat memfokuskan bahagian ini, bahwa agama merupakan satu ancaman yang paling besar di dalam kehidupan Yesus. Dan selama Yesus melayani di bumi ini, orang-orang agamalah yang paling banyak mengancam Yesus, bertanya kepada Yesus, berdebat kepada Yesus, dan sering mempersoalkan sesuatu ataupun bertanya sesuatu yang tidak sepatutnya mereka tanya. Sepatutnya mereka sudah sangat khatam dengan apa yang harus mereka tahu, right? Tapi Yesus risau. Kenapa? Nah, di sini Yesus tahu bahwa dia akan disalibkan. Yesus tahu bahwa ini merupakan satu tantangan yang hebat bagi dia. Yerusalem menggambarkan agama ataupun orang agama. Yerusalem merupakan Yerusalem merupakan center bagi agama orang Yahudi. Nah, pada hari Pentakosta terjadi, bukan hari Pentakosta, pada mereka merayakan hari Paskah, semua orang dari pelbagai tempat akan pergi ke Yerusalem dan memberikan persembahan mereka di bait Allah pada masa itu. Itu yang terjadi. Kenapa itu dia menggunakan gambaran Yerusalem ini, sebab Yerusalem merupakan center agama. Okay? Nah, di bahagian ini juga Yesus menekankan bahawa Yerusalem akan membunuh nabinya. Right? Nah, kita lihat bahwa ini merupakan satu tantangan yang keras, dan dia sangat-sangat risau tentang apa yang terjadi di sini. Mari kita membaca di bahagian ini. Dia katakan, tetapi hari ini dan besok dan lusa, aku meneruskan perjalananku, sebab tidak semestinya seorang nabi dibunuh kalau tidak di Yerusalem. Yerusalem, Yerusalem, engkau telah membunuh nabi-nabi dan melempari dengan batu orang-orang yang diutus kepadamu. Berkali-kali aku rindu mengumpulkan anakmu sama seperti induk ayam mengumpulkan anaknya di bawah sayapnya. Tetapi kamu tidak mau. Sesungguhnya rumahmu ini akan ditinggalkan dan menjadi sunyi. Tetapi aku berkata kepadamu, kamu tidak akan melihat aku lagi, sehingga pada saat kamu berkata, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Saudaraku yang kekasihi, bahwa Yesus risau dengan keadaan. Yesus meragui dengan apa yang berlaku kepada Yerusalem. Okay? Dia tidak risau tentang Herodes. Kenapa dia tidak risau tentang Herodes? Sebab Herodes Antipas dia hanya berkuasa di kawasan
Galilea sahaja. Dia tidak berkuasa di kawasan Yerusalem. Dan Yesus menghadapi banyak tantangan selama dia hidup di bumi, selama dia melayani di bumi. Ada begitu banyak tantangan daripada Yerusalem itu sendiri. Sebab itu dia menggunakan gambaran Yerusalem ini. Jadi kita lihat bahawa kenapa orang-orang agama ataupun orang Farisi ingin membunuh Yesus, mau membunuh Yesus. Bukan kerana apa yang Yesus ada, keberadaan dia. Yesus orang biasa. Okay? Mereka melihat Yesus orang biasa. Dia hanya anak tukang kayu sahaja. Tetapi di sini kita lihat Yesus telah menegur mereka. Yesus ingin memperbetulkan kesalahan mereka. Yesus ingin membuat pembetulan apa yang mereka ajarkan. Tetapi orang Farisi melihat di sini sebagai satu ancaman yang besar kepada orang Farisi, kerana Yesus adalah mengajar mereka sesuatu yang bertentangan dengan kehidupan mereka. Nah, di sini kita lihat kenapa Yesus betul-betul diancam dari kedua-dua pihak. Tidak ada satu orang pun yang menyokong Yesus, baik di dalam agama maupun dalam kerajaan. Tidak ada seorang pun yang menyokong dia. Sebab itu Yesus sangat sedih. Sepatutnya Yerusalem sebagai induk ayam, dia menggunakan gambaran induk ayam, mengumpulkan anak-anaknya dan melindungi mereka ini tadi. Itu sepatutnya yang dilakukan oleh orang Farisi. Yerusalem, orang Farisi, orang-orang agama itu menjaga kebajikan mereka, melindungi mereka daripada dibanteras, daripada dianiaya, daripada ditindas oleh orang kerajaan ini tadi. Tetapi di sini kita lihat bahawa anak-anak itu tadi dibiarkan. Sebab itu Yesus menggunakan gambaran ini untuk menegur orang Farisi. Tetapi mereka membiarkan apa yang diajarkan oleh Yesus. Mereka limpas saja telinga, masuk kanan, keluar kiri. So ini yang terjadi kepada orang Farisi. Di akhir daripada bahagian ini kita lihat apa yang dapat kita pelajari. Yes, memang Yesus ditentang oleh dua hal ini tadi, yaitu orang agama, orang kerajaan. Dua-dua perkara ini telah menentang Yesus. Tetapi Yesus tidak pedulikan, tidak endah apa yang berlaku, apa yang ditentang oleh kedua orang ini tadi. Dia tetap meneruskan perjalanan dia. Dia sudah tahu misi dia. Dia ingin melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Tuhan, apa yang telah diamanahkan oleh Bapa. Kerana dia sangat mengasihi. Sebab itu dia mati-mati. Dia mau menyelamatkan semua kita. Oleh sebab itu saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita melihat kepada Yesus. Kita berpegang kepada Yesus. Kita melihat Yesus merupakan center our joy. Kita melihat Yesus merupakan satu tempat di mana kita bernaung dan kita berpegang kepada Yesus. Jangan pernah menyerah. Kita terus percaya di dalam keadaan kita sekarang ini. Kita di dalam rumah maupun kita di luar daripada rumah, baik yang bekerja di supermarket, di hospital, dimanapun kamu berada. Tuhan ingin bersama dengan kamu. Berpegang kepada Dia. Tuhan telah menyelamatkan kita. Tuhan telah menebus kita. Tuhan segala-galanya dalam kehidupan kita. Oleh sebab itu, pengajaran yang kita dapat lihat di sini adalah gereja, kita sebagai orang Kristen harus menjaga kita punya anak-anak. Kita sebagai orang Kristen harus menjaga setiap umatnya yang ada di bumi ini. Bukan kita membiarkan, kita mengabaikan, kita memilih kasih.
Tuhan Yesus tidak mengajar kita memilih kasih, tapi kita sendiri mengaplikasikan memilih kasih. Mari kita bertobat kepada Tuhan. Jangan kita pernah memilih kasih, tetapi kita datang kepada Tuhan. Kita menjaga di antara satu sama lain. Kita mengasihi di antara satu sama lain. Jangan kita belajar daripada orang Farisi, tapi kita belajar daripada Yesus. Yesus adalah guru kita. Yesus adalah sahabat kita. Mari kita berdoa. Segala pujian, hormat, dan syukur kami ya Tuhan. Kami datang kepada Engkau dengan kerendahan hati kami. Kami percaya bahwa Engkau Tuhan, Tuhan yang ajaib, Tuhan yang perkasa, Engkau dahsyat, Engkau mulia Tuhan. Engkau telah datang dalam kehidupan kami. Engkau telah memberi hidup-Mu kepada kami. Engkau telah menebus kami ya Tuhan. Sebab itu Tuhan, kami mau belajar daripada Engkau. Kami ingin Engkau Tuhan menjadi penasihat kami. Kami ingin Engkau Tuhan terus mendidik kami. Di dalam kami di rumah, maupun kami bekerja Tuhan, Engkau ada bersama dengan kami. Kami tidak mau lagi Tuhan untuk mengabaikan diri-Mu. Kami mau belajar daripada Engkau Tuhan. Kami mau menyerahkan diri kami kepada Engkau Tuhan. Dan sesuai dengan apa yang telah kami belajar tadi ya Tuhan. Jadikan kami alat-Mu. Beri kami level confident yang secukupnya. Agar kami tahu, agar kami faham bagaimana untuk memberitakan kebaikan-Mu kepada orang lain. Ajar kami mengasihi orang lain juga Tuhan. Ajar kami mengasihi Engkau. Terima kasih Bapa. Jadikan kami pendengar firman Tuhan yang setia dan pelaku firman yang setia. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amen. Amen. Alright, jadi kepada semua kita, pada minggu hadapan kita akan berjumpa sekali lagi di waktu dan jam yang sama. Dan mari kita sama bergandengan tangan, kita datang kepada Tuhan, kita berdoa kepada Tuhan. Jangan kita pernah menyerah sampai pada saat ini. Teruskan perjuangan kita. Tuhan memberkati.